change. Yes, Lord. Bado na matimoni ayakumeni izofana ndithi 1 2 3 bonke amatimoni wonke sekhaleni ayaphuma izobala ndithi 1 2 3 bonke abantu bakhohlele bonke i-ashas singene ebantwini abantu bakhohlele izisebenzi masingene ebantwini abantu bakhohlele nothi izisebenzi befundisi izobala 1 2 3 khohlele yes wena timon wekama Yesu kelelisa kumana nyumbani zonke tumana nyumba masipuma roho nyumbani matimoni roho yes when you got kumana Ukimona tetelayo ulimwengu kama leo yote ndio ikomo na kwenda yote ndio ikomo na kwenda yote ndio ikomo kumani moja kumani kama leo bekunda na kama leo wala tumana soro ya pesa wanyonga tumana kugoma tumana soro ayasa akutumia babeli Come on. Look what we're doing. Come on. Come on.
Kanisa
Sithi kusebenzana. Teraz kolejna mikrofon. Teraz kolejna mikrofon leuri. Ungenzeka ulapha Thixo ebanceda abantu kodwa wena awukho umbuso kaThixo. Zange umamkele Yesu abe yinkosi nomsindisi. Kodwa khona lapha injongo kaThixo bebekhona kwePasika. Ungazange umamkele Yesu. Ndicela wonke umuntu othi namhlanje ndizamkele Yesu. Ndifuna uba noxolo noThixo ukuze ndilungele. Ndicela phakamisa isandla sasekunene. Sivala amehlo aphakamisa isandla sasekunene ndimbone. Ndifuna uthandaza naye kukho abantu uNkulunkulu afuna ubasiza namhlanje. Ndinguba noxolo naye. Phakamisa isandla. Uthi uAmose ngoba lezinto zakuhlela. Uthi silungiselele ukuhlangabezana noThixo wakho. Abantu banezifo kunzima usolela kuThixo. Elizifo zibangwa nazizono. Kawenze uxolo noThixo. Ungasiphakamisa isandla sakho. Ndikubone ndithandaze nawe. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla sakho. Ngegama likaJesu. Phakamisa isandla sakho. Wena uthi Nkosi wawuke wasindiswa kodwa uyabona awusekho nsindisweni. Awumambeli kabuhle uThixo. uThixo ufuna ukunceda nasi isandla achaza. Nasi isandla, nasi isandla, nasi isandla. Phakamisa isandla sakho. Ungajonga abantu ukuhlupeka wedwa. Phakamisa isandla, phakamisa isandla, phakamisa isandla. Naba bantu achaza. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla sakho mase ngaphambili abantu. Phakamisa isandla kakhulu. Waza ngaphambili ufuna ukuthandaza nawe. Awunalo uxolo noThixo. Yiyo lokho ungenwa yimoya. Udinga uxolo noThixo. Yiyo lokho uhlaselwa yimoya. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa siyacela ngobomi bakho. Uma mathimona azodlala ngawo. Phakamisa isandla, phakamisa isandla, phakamisa isandla. Waza ngaphambili uzobamkela uJesu. Ukuze kulunge kuwe. Phakamisa isandla, phakamisa isandla, phakamisa isandla. Bachayele izandla beza ngaphambili. Akhona abasanyamezele esithubeni. Yabazalwane, abantu mabanganyamezeli. Mabazokwamkela uYesu baxakekile abantu. Baxakekile. Mabese umnyango Yesu uthi ndimi indlela ndimi ubomi ndimi inyaniso. Ungashiyeki. Ngaphakamisa isandla sakho uze kuYesu. Namhlanje ilanga lakho uYesu yakufuna. Phakamisa isandla kulo ndawo ufike kuye sibone. Ndikuthandaza nawe kule ndawo. Egameni lenkosi uJesu. Siyabonga Thixo. Manje ayena nomama uNkosikazi ngababela ngathanda. Kuhle baba ngoba izwi lakho lingcwele. Ndikunika Nkosi yami imbeko.
Ndikunika Nkosi usuku lonke uma lusekuwena usuku imbeko ubuhandi ubumangamsha Thixo wamnamandla wena uJehova usonini nanini wena uJehova umphilisi wena uJehova Thixo xolo wena ubulungisa bethu ndikunika usuku nombeko Thixo wethu namandla wena umkhululi wethu wena umhlanguli wethu wena umsindisi wethu wena uliliwa lethu wena iqaba yethu Baba masikuwe sibona izinto esimangazayo Baba masikuwe sibona abantu bephenduka bebuyela kuwe sithi Nkosi sidinga imiliyoni lomeli waka ngeba Nkosi yami siyabonga ngeba Nkosi yami siyakudumisa Thixo wethu ongcwele sibonge kakhulu kemini into sonke ngokuthi wena ngokuJehova ongqinela izwi lakhe uthe izwi lakho wena ujonge izwi lakho kulenza ngiyabonga ke Nkosi imbeko thatha imbeko yonke thatha usuku thatha Nkosi yamamandla thatha konke ekuyeni legama likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Achamos eles a descuro. Pesado. Aleluia. Presente doutrina. Sizonikezela utata ufukutshwa egameni likaJesu. Sicela eze ngaphambili egameni likaJesu.